IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inpakamo ni Vice Mayor Napoleon Hernando iti ili ti San Nicolas ang makikoordinare ti Sangguniang Bayan iti Peace and Order Council iti ili kasapay ti biyang ti Philippine National Police tapno may konsolusyon tinadagser na Trapiko ang mapaspasaran kang ronaan iti rush hour iti nasao nga ili. Sagon iti Vice Mayor, parekot daytoy kagiti dumaldalan iti National Highway agsipud ta adu iti manarimaan nga infrastructure project iti kalsada ang mangitunday ti nairot agon na iti Trapiko. No pay kasta, kinanan ni Hernando makitarip nung dakaray ti maseknan tapno masolusyonan ti nasao a problema. Kung kayo kasta, di isang gunang bayan, yun naman kami iti Peace and Order Council, iti PNP, ng nangunang traffic division, tapno may solusyon na ito yung pinag-traffic na unay. Kabayatan na, imunan ng pasigurado ti Philippine National Police anay get iti panagmanduday ti kalsada karay ti kadwa day ti traffic enforcer tapno maalay-ayan tinadagsen at Trapiko. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.